Bonjour, Madame Saint-Lucier. Bonjour, Commentry. Dzień dobry, hojnowianie. Dzień dobry, mili Państwo. Chwila dziś szczególna, chwila podniosła. Świętujemy jubileusz 10-lecia partnerstwa pomiędzy samorządami naszych miast. Partnerstwa pomiędzy Hojnowem w Polsce a Egelsbach w Niemczech i Commentry we Francji. Z odległym o 1400 km Commentry połączyła nas piłka nożna. To za sprawą Jerzego Kozińskiego nawiązał się pierwszy sportowy kontakt. Myślę, że wypadałoby nagrodzić i uhonorować przedstawicieli obu samorządów Ich brawami. habe zuerst mal Grüße zu überbringen von dem Bürgermeister Jürgen Zieling. Der hat mir auch ein Präsent mitgegeben. Das Präsent wird jetzt die Rita hier reinbringen und ich bitte den. Dzień dobry, proszę pana. Guten Tag, meine Damen, meine Verehrte, qui est toujours conseiller municipal, délégué au partenariat. Teraz część artystyczna, pierwszy artystyczny przerywnik. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Que la vie sera belle, seront des vrais machins, et tous les soirs pour elle.